Teman-teman semua tuh jangan lupa channel abang-abangnya di subscribe. Oke. Ini abang ini? Oh, nggak ada, nggak ada. Ini yang punya itu. Bionik. Aku beda ya bang. Oke. Persiapan guys. Terus tadi akadnya udahan sih. Ini pendekarnya nih. Guys, kita sudah nyampe guys di tempat acara guys. Nih bersama Abi. Halo, yuk kita saksikan dikit lagi kita mengarah pengantin baru halus, anak buah dari Sanggar 5 Bersaudara. Halus. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Ya, yuk. Ini ada apaan rombongan rame-rame bikin berisik kampung orang? Bentar bang, Iya. Sebelum Bang Kiki masuk, saya mau tanya dulu. Bang Kiki, ini nggak salah tempatnya? Ini nggak salah rumahnya? Sebelum kita masuk, kita minta izin dulu. Kagak enak ada tukang delman. Bang, Iya. orang tua umpama keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Iya. Bang Kiki beserta rombongan datang dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Abang orang Betawi. Orang Betawi, Abang orang Islam. orang Islam. Bang, namanya orang Betawi, orang Islam. Adab kudu dijunjung tinggi. Maksud abang bagaimana? Namanya orang bertamu ucap salam wajib, permisi wajib, bukan ujuk-ujuk lu bikin berisik kampung orang. Lagi lo Betawi galak sih. Ya, orang rumah. Sebelumnya kedatangan Bang Kiki kalau kurang berkenan di hati saudara, mohon maaf Bang. Ah. Bila kedatangan Bang Kiki beserta rombongan kurang berkenan di hati saudara semua. Ah. Sebelum Bang Kiki masuk saya mengucapin Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh bang, dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pohon rambutan nih. Abang datang segini banyak ame rombongan dari mana mau kemana dan apa tujuannya? Mau ngapain? Aku juga nggak tahu. Ngapain sih kita? Hah? Mau kawin? Kawin rame-rame amat. Mau kawin mau ngapain? Mau kawin? Mau kawin katanya. Mau kawin. Mau kawin. Kawin siapa? Sama siapa sih? Sama siapa? Itu, iya. Apa? Sama ini. Rodeme. Betul bang. Ayo, masuk. Ayo, Bang. Ntar dulu. Wah, jual. Apaan lagi sih? Ntar dulu nggak segampang buat dapetin perawan gimari bang. Terus ikut pelan-pelan. Nih kita malu sama arwahnya Bang Pitung kalau orang Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Bang, nasi sebakul disajikan ada sepiring, kalau betul masuk ada lu punya penggiring. Mana? Nih. Demek amat. Cek. Listrik. Ah, jawara. Lah ini. Ah, ini bang, apa bang? Dari jawara lu. Bang, apa bang? Lu kenalin gua sering di pohon binatang bunglon jatuh ke tanah sangat jejak. 3 tahun gua di kulon pasar mana belum pernah gua hadap. Preman lu mah preman. Bukan gua pemulung. Eh bang, makan murek, makan di warteg, makan rawon, masakan Jawa. Lu Jawari, badan bentak. Ini jagoan apa golon aqua? Jadi lu ngina gua. Apa bang? Bang, lihat badut lagi minum sekuteng naik kereta mau ke Bali. Biar gendut tapi gua ganteng. Gini-gini bekas mantan Nikita Willy. Bang Kiki. Bang Kiki mau masuk? Masuk Bang. Ntar dulu kan ada gua. Jadi abang lo gak kenal siapa gue? Kagak tahu. Jadi lo gak tahu siapa gue? Kagak tahu. Jadi lo berdua yang mau ngalang-ngalangin Bang Kiki duduk di persalinan? Salinan. Salinan. Ngelahirin. Eh dulu. Bilang dong, bukan persalinan. Bang, Ya. lo kenalin nama gue Abi, tampangnya manis, matinya jeli. Ah. Musuh gak pernah Abi cari, datang depan mata. Pantangan buat Abi lagi. Ya pakai perkenalan diri gue berani. Eh bang, siang jimlek, malam jibandong, orang pakai bandok, makanan dilupis. Eh dulu jelek, sekarang ganteng nih sama Eliana beda-beda tipis. Sama Bang Ali kali bang. Bang! Gue mau mantun. Dik, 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 bunyi hujan di atas genteng. Airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan nanti. Nyanyi mau bantu. Udah bang, gak usah pakai berantem-berantem. Ah, terus? Silaturahmi nggak cuma di hari lebaran, kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Nah. Ini kita berkelahi menang kalah nggak jadi ukuran. Des tadi. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Tadi nggak usah berantem-berantem. Lu main rame-rame pasang aja. Bapaknya mah enak ya, seneng banget ketawa. Cek. Cek. Hei, Jadi. Yo, yo, mana? Nah ini. Lanjut. Nih. Tuh. Nah. Ya. Ayah foto ayah. Ayah. Sam di mana sih Sam? Mana sana? Lempar, tangkap, langsung pasang. Ngapain lu lempar? Kalau ketangkap, kalau kagak kenapa lah gua bego? Lempar, pasang, bilang dong. Bang Kiki, Bang Kiki mau masuk? Masuk. Majuan Bang. Kalau di siang jangan masang lampu, kan udah ada cahaya matahari. Terus terang nih gua nggak mampu, lo yang mau kawin lo lawan diri nih. Sekarang gue pengen tanya sama lo. Kenapa? Yang mau enak siapa? Dia. Yang mau malam pertama siapa? Dia. Kenapa lo mau diadu? Maya. Emang ada? Ada. Ada kan Bang Kiki? Ada. Lagu ganti. Lagunya nggak enak. Lagunya ganti. Ganti lagu Nisa Sabian yang baru. Yang kayak gimana? Kayak gimana? Nisa Sabian yang baru. Kayak gimana? Jadi Coba pasang, pasang. Hey! Lagi. Nggak berasa. Hei. Lempar kayak gini. Nggak berasa. Nggak apa-apa. Oh. Bodo amat. Salerang. Sekarang gue pengen tanya, ada pesan-pesan terakhir, Kak? Ya, pagi pesan terakhir ya ada lah. Pagi-pagi sarapan daun kelor ikan peri di atas tampan. Gua mah pelor kagak umpan, megolok umpan. Umpannya apa? Mencani umpan. Oh, ada janda belakang lo. Apa? Anaknya umur 60 tahun. Tua bener. Lu mau? Agak. Bagaimana, Bang? Cukup bang, baik airnya cuma bisa bilang bang mangga bukan sembarang mangga ambil satu tolong petikin. Bang nggak bukan beribu bangga bang mantu yang gini bang lagi tunggu-tungguin. Jadi bang, Nopal bisa masuk. Nama Kiki. Bang, jadi bang Kiki bisa masuk. Silakan bang. Sebelum bang Kiki masuk mau pesan bang. Apaan tuh bang? Abang tahu buaya. Ya. Buaya mencari makan melata di waktu pagi. Ya. Budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita siapa yang lagi? Betul akur tuh bang. Pesan pertama bang. Ada lagi pesan kedua. Apaan? Daun salam si bubun dapur pakai Ya. topi dalamnya mantel. Kirim salam sama orang dapur. Ya. Bikin kopi rada kental. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Musik. Udah selesai guys. Baik, Said. Kasih.